gentlemen, you've heard us say comedy. I want you to hear him sing comedy. It's a very, very trendy style of performance in Nigeria right now. Ladies and gentlemen, once again, MC Danfo with his music comedy in a very, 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 very unique style. Reverend Father, I don give my word to Jesus. Now for fathership, I dey higher. Na you be second in command now for here. After all, we wear white, my own get rank, you no get. I'm so happy to dey for here tonight. I just enter straight from airport, I run come. I am a Zanzibar, I am a Dabra Badanto. Make I tell you, things wey dey follow award. Award dey make you do more for life. God go bless the well, the person wey organize the show. And event master, aka na-enyere mmadụ aka. Event help talk o, talk we give am free show. E do free decoration for talk, e do more than wetin talk go expect. My own no dey come, my own I call you for phone. That day you get event, I know. The next one I don book am already. Oya, listen o. I am a Dabra. Do you know why dem ban okada? Shebi dem don ban okada. Make I tell you why dem ban okada. For this street Lagos wey you see, na because all okada make dey behave like Igbo people if dem dey drive. No be say because of I be Igbo boy, but I go give you example o why dem ban okada one day. If you wan comot, maybe you get interview, you dey go the place, you do or die, which okada you go enter? Aboki. Aboki okada, aboki dey run, do or die, nwanne. Aboki no dey match brake at all. Wetin you dey hear na so muje. Let's go. Oya, masa masa. Let's go there. If you hear boa, you stop. If you enter Yoruba okada, Yoruba okada dey get accident. No be say dem no sabi drive, but dem no dey sit down well dey drive. Dem go bend their waist, dem go dey do style. Some of their boys go dey look exhaust. You leave road, you dey look exhaust. Before you know, you go fall from okada. But Igbo man o, Igbo man get brain. Igbo man dey calculate. Igbo man no dey think of that day. E dey drive, dey think of tomorrow. How much him go make tomorrow? This okada wey dey drive now o, how much hire purchase o? Pastor Igbo man dey fire, and the man tell am say hire purchase, under 1 year you go balance money, you go carry okada as your own. Igbo man no dey wait till 1 year, 3 months, ọ gbatugo ego nyere. Before I go stop my joke, I want to spell event master. I go spell event master, na we go spell am. If I dey spell event master, all of una go dey say, "Ehen." Shey una understand? As I dey spell, una go dey say, "Ehen." Shey, are you ready to answer? Make we spell event master. Oya. E A R Y R U O A S T U V 24 R C L O S Y S T V U Q 3 S O. Na event master I just spell. Father, I love you so much. My uncle na Reverend Father Matthew Atas. That is my uncle. I am a baby. Make I give una popular demand o before I sign out for here. Yoruba people, yeah. I am a Yoruba people, yeah. And they say that for no like Yoruba. But I like Yoruba because my mama husband am na Yoruba. I am a dibi dibi, I am a dabra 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 do it. Yoruba people dey answer better name when dem dey for small pikin. If dem come grow, my brother, dem go change the name to useless name. Shey you dey hear me? Yoruba people dey answer better name when dem dey for small pikin. If dem come grow, dem go answer rubbish name. For small, you go hear Wale. For small, you go hear Femi. For small, you go hear Owolabi. E get the one dem call Owolabi. But when dem grow to make money, dem go change the name to useless name. You go dey hear Dagboro. You go dey hear Chuku Chuku. You go dey hear Shaku Shaku, Chimbi Chimbi, Daku Daku. Igbo people no dey do like that o. Igbo people dey answer useless name. When we dey for small pikin, if we come grow, we go answer better name. Shey you dey hear my voice? Igbo people dey answer useless name. When dem dey for small pikin, if dem come grow, dem go answer useless name. See Igbo name, Ifeanyi Nwanwu, Emeka Nwankwada o, Chima Nwantu, Chikodi ụmụnna ga-egbu, Chinyere Amusuo. When dem come grow to make money, change Ojimoto Emogo. Ọnwa na China, ọnwa na Malaysia, mmanwụ ndị ilo, eze kwete o, ego na-eje ije, ego na-efe efe o. Ibi nwanne, Igbo people bụ ndị kọwa na-aga o. Make I enter marriage. Marriage e dey sweet well well. Or else help me comot the song, the song dey distract wetin I dey sing. The song wey you dey play, comot the song make I hear the tone. Thank you. Marriage dey sweet, but marriage no be small pikin. Marriage dey sweet pass when husband and wife dey quarrel. The woman go sleep face this side, the man go sleep face this side. The man will dey wait, I am sorry. Woman, better wife go just dey wait. Better wife no go fit talk o, she no go sleep, e dey wait the husband. Men, we too get pride for life. Men no go gree say I am sorry. Instead, we go dey use backyard dey talk. You go dey take leg dey find the wife. You go dey find the wife. If your leg touch better wife, better wife go put her own on top o. You go dey hear, I am sorry o, baby o, I am sorry o, sweetie o, I am sorry o. But if you marry queen queen, or you marry vampire, or you marry destiny killer, you dey take leg dey find bad wife. Immediately your leg touch bad wife, that leg you go see am for window, or you go see am for fan. Dem say Igbo dey do juju. We no dey do juju. Common sense we dey make money. Make I give you for example. Igbo man dey sell Samsung. Yoruba man dey sell Samsung. You carry 100 million. You enter Yoruba man shop. You tell am say you want LG. Yoruba man go say make you buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba go say make you buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba man go confuse you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Yoruba man go pursue you comot for shop. Olóṣì olórí burúkú ọmọ àlè. No come my shop again. Igbo no dey do like that o. As far as you carry 100 million enter Igbo man shop, 1,000 no go follow you comot. As you enter with the money o, Igbo man say make you buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go brainwash you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go beg you to buy Samsung. You tell am say no, you want LG. Igbo man go say, oya, no worry o. Come, make we go second shop o. Second shop, e no get o. E go hold you for neck. E go carry you dey waka the market. E dey take him eye dey find Samsung. Immediately e see Samsung, e dey use him eye dey find LG. Oh, thank you, sir. 1 naira make you no loss from this money. As Igbo man carry you dey waka around, the man dey carry waka. E no dey wan make you see. Shebi I talk am, no dey play with money o. Wetin you wan come pick for ground? As Igbo man dey carry you dey waka, e dey take him eye dey find LG. Immediately e see LG for far, Igbo man go hold you stand for here. You go look inside the shop, the owner of the shop sit down for the shop. Two of them no know themselves before. Igbo man go look straight into the shop. The Igbo man there go look am back. Spiritually, Igbo people dey connect. Dem don connect. E go hold you now, go front the shop. E go stand for the shop. E go knack him leg like say na him shop o. You go hear pam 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 pam. Everybody go say, "Oga, well." E go carry you enter. E go come dey dash dem name. Chukwuma, go buy malt o, go and buy malt for customer. Amaka, where the invoice? E go say, "Oga, shey you wan see am? No worry. Buputere ngwa ahịa o." You wey be mumu go sit down. Now you need 100 television. Igbo man get only 70. E remain 30. Instead, he go tell you say he no get. Instead, he go do go chop money from there. He go say, "Wait, make we go weigh house." E no dey go weigh house o, na other people shop e dey go collect one one. If you collect 30, you go pack am, carry all of them give you. Make sure you load am for motor for you. Igbo man go come go back to the shop. Market close by 6, 4:30 dey your shop. E go come make one announcement. "Abeg, who get this shop o? Buputere na akwụkwọ ahịa, comot your cost price, the selling price, the remaining one na my money o." Make I ask you, my brother, shey na juju o? No be juju. Pick am for me. This is my son. By our size, how much is there? Count am for me because your papa be like a importer. That is Igbo man song. Yoruba song dey be like this. A na-adịkwa ka okwu azụ o. Azụ anya n'Igbo, maka mmadụ achọ ndị ya o. Ndị a bido, fada ga-ahapụkwa m o. Ka azụ anya n'Igbo. How much is it here? 5,000. Na im dey there. Oya, wait, make I tell you. This one na your own. This one na for tithe. Na my tithe be this. Go and give it to Reverend Father. Give Father one for my tithe. Give Father one o. Father, I no wan hear say God ask me, "Where is my tithe?" Thank you very much.